Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. How are you today? I hope everything is good. First, let me introduce myself. My name is Dia Yudi Pratiwi. I'm from University of Muhammadiyah Malang. Before we start our lesson, let's pray together. Finish. Okay, I will check your attendance. Ahmad Ilham, Muhammad Naufal, Sinta Malia. Oke, pada materi sebelumnya kita sudah membahas tentang Congratulations, Agreement, Food and Drugs Label. Dan pada materi hari ini, pada pertemuan kali ini, kita akan membahas Procedure Text. Apakah ada yang tahu apa itu Procedure Text? Kalian pasti pernah membaca resep tentang cara membuat makanan atau membeli suatu barang. Di dalamnya ada instruksi cara memakai barang tersebut. Misalnya, kalian membeli kipas angin dan di dalamnya ada instruksi bagaimana cara mengoperasikan kipas angin tersebut. Nah, contoh-contoh itu adalah contoh dari text procedure. Okay, there are several kinds of text that should and should be mastered in this curriculum. First, descriptive text, narrative text, recount, report, and procedure text. Jadi, siswa diharapkan mampu menguasai beberapa tipe teks, antara lain deskriptif, naratif, recount, report, dan procedure. The learning objectives of this study, first, I hope all of you are able to identify social function, generic structure, and language features of descriptive text. And second, I hope the students are able to compare the social function, the generic structure, and language features of several procedure texts. And the last, I hope all of you are able to make procedure text correctly. Jadi tujuan pembelajaran pada text procedure kali ini adalah siswa diharapkan dapat mengidentifikasi fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan dari text procedure. Dan yang kedua, siswa diharapkan dapat membandingkan antara beberapa text procedure, yaitu membandingkan antara lain social function, generic structure, and language features. Dan yang terakhir, setelah mempelajari text procedure, siswa dapat membuat teks procedure secara benar dan tepat. Oke. First, I will explain about definition. What is a procedure text? Procedure text is a type of text that gives us instruction for making something or doing something. Jadi, procedure text ini adalah tipe teks yang memberikan kita instruksi untuk membuat sesuatu atau melakukan sesuatu. And the second, social function. Social function atau fungsi sosial dari text procedure. The purpose of procedure text is to tell the reader how to do or make something. Jadi tujuannya adalah untuk memberikan informasi terhadap pembaca bagaimana melakukan sesuatu atau membuat sesuatu. And this is generic structure. First, goal, second, material or ingredients, and the third, method or steps. Generic structure ini apa? Generic structure adalah struktur umum dari text procedure. Yang pertama, goals atau tujuan. The goals is the title of procedure text. Jadi tujuan dari text procedure ini adalah judul dari text procedure. Contohnya, how to make a fried rice. Jadi the goal of the text procedure adalah how to make fried rice. And the second, material or ingredients. Material or ingredients, it contains materials to make something. Jadi material atau ingredients ini alat atau bahan yang digunakan untuk membuat sesuatu atau menggunakan sesuatu. Dan yang terakhir, method or step, metode atau langkah-langkah. Step describe the set of instruction for making or doing something. Jadi langkah-langkah ini
menjelaskan, mendeskripsikan suatu instruksi untuk membuat atau melakukan sesuatu. This is language features. What is language features? Language features ini adalah unsur kebahasaan dari text procedure. First, using simple present tense, for example, put the fried rice on a plate. The second, adverbial of sequence. For example, first, second, third, finally. Jadi adverbial of sequence ini urutan dari langkah-langkah yang digunakan dalam text procedure. The third is using imperative sentence. For example, break the egg and add some sugar. The next is action verbs. For example, cut, mix, stir, put, and wash. Jadi action verbs ini adalah kata kerja yang digunakan dalam text procedure. And the next is conjunction. Conjunction ini adalah kata hubung yang digunakan dalam text procedure. Contohnya before, after, next, then. This is kinds of procedure text. There are two kinds of procedure text. First, receipts and manual. Receipts ini adalah macam text procedure yang menjelaskan tentang bagaimana cara membuat sesuatu, bagaimana cara membuat makanan, minuman, dan yang lainnya. Sedangkan manual ini adalah instruction to do something. Jadi manual ini menjelaskan bagaimana cara melakukan sesuatu atau menggunakan sesuatu. Contohnya yang receipts ini atau resep antara lain how to make a fried rice, how to make a coffee, and how to make an omelette. And then manual, for example, how to operate a television, how to use a wash machine, and how to turn on computer. I have an example of recipes. The goal is how to make avocado juice. And the ingredients, there are 1 avocado, 1 cup water or milk, 1.5 teaspoon brown sugar, and 5 tablespoon milk powder. And this is steps. First, cut in between the seed of avocado and then twist. Second, scoop the flesh out using a metal spoon. Third, put the milk powder or milk, water, and brown sugar into the blender and blend it till smooth. Finally, avocado juice is ready to drink. Nah, di sini first, second, third, finally adalah contoh dari adverbial of sequence, yaitu urutan atau langkah-langkah dalam text procedure. And this is one example of manual. The goal is how to operate television. This is material. First, television. Second, remote. And this is instruction. Instruction, kalau di text procedure resep, itu namanya ingredients. Sedangkan kalau di manual namanya instruction atau instruksi. This is first, plug the cable television into electricity. After that, press the power button to turn on the television. Wait until the television shows the picture. Choose the channel that you want to watch. Use the button or the remote. Set the volume. Use the remote or button volume. Last, if you want to turn off the television, you can use the power button. Okay. Any question? Please ask if there is something you do not understand. Baik, jika tidak ada pertanyaan, saya menganggap kalian sudah memahami apa yang sudah saya jelaskan. Okay, now I want to give you a reflection about our material today. Okay, to make sure you're understanding, please listen carefully. Definition of procedure text is a type of text that gives us instruction for making or doing something. Jadi procedure text ini tell the reader about how to do or make something. Sedangkan untuk generic structure ada tiga jenis structure dalam procedure text. Yang pertama goal atau tujuan.
Yang kedua, material or ingredient, dan yang ketiga, method atau step. Goal ini the title, judul dari teks procedure tersebut. Sedangkan material atau ingredients adalah alat atau bahan yang digunakan dalam membuat atau melakukan sesuatu. Dan yang ketiga, method atau step adalah langkah-langkah untuk membuat atau melakukan sesuatu. Dan untuk language features atau unsur kebahasaan, procedure text menggunakan present tense, adverbial of sequence, imperative sentence, action verbs, and conjunction. Ada dua macam text procedure. Yang pertama, resep dan manual. Resep ini menjelaskan how to make something, sedangkan manual menjelaskan bagaimana kita menggunakan sesuatu. Okay, I will give you the assignment for the next meeting. Please make a summary and read the receipt about how to make avocado juice. Then identify the social function, generic structure, and language features in the table provided. Di sini ada social function, goals, material, steps, and adverbial of sequence. Tugasnya nanti dikumpulkan di Google Classroom. Okay, for the next meeting, we will still discuss about procedure text. Kita akan membahas tugas identify the social function, generic structure, and language features. And finally, let's close our meeting today by reciting Hamdalah together. Alhamdulillahirabbil alamin. Thank you very much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.